Parents in the house, phakamisa isandla nje uba ungumzali. Jongani ke bazali. Sawuthandaza qha ndicinga lento nje. Bazali, ngelixesha ungekalahlekelwa itiming. Xa umntanakho ekwenzela okuhle, thetha ngomlomo wakho uthethe intsikelelo phezu komntwana wakho. Sine challenge yabazali abangakwazi uthi thank you odds xa abantwana babo bebenzela okuhle. Uthi lo tata xa ezawubhubha uthi nyana wam awuyondizingelela undiqhelele imvu ngoba I want to release a blessing before I die. Kuyacaca into yoba intsikelelo yalo mntwana isemlonyeni katata wakhe. And nangeli xesha lo mntwana ebuya sele unyana omncinci ehambe phambi kwakhe wazisimvu watya utata wa release intsikelelo. Uthi lo nyana tata ndilapha, uthi hayibo sendiyikhululile intsikelelo. Uthi ke nake kaloku nam ke nandize nayo, uthi mntanam seyidlulile intsikelelo. Kuyacaca into yoba mzali, when your child ekwenzela okuhle yeka lento asokurhobe ngefestile ngengathi bekufana ba umntwana wenza ngaphezulu kobenzile. Ukuze iminyango yomntwana wakho ivuleke more and more, wena unamandla okuthetha phezulu komntwana wakho kuvuleke iminyango. Umntanakho makakuphe i10 rands ibe ngathi kuphe i1000 rand ngendlela obulela nomsikelela ngayo umntwana wakho. Sinabazali abangabuleliyo, abantwana sebesonqena nokubanceda ngoba kaloku umnika inkukhu athi binoba wena uthe gusha gusha, umnike le gusha ke athi noba wena uzithe nkomo nkomo, umnike le nkomo athi noba uzithe elephant. Those are the parents we have. Sukonqena ukumkhuthaza umntana ngoba uvula umlomo wakho bulele and you bless your child. Uba kuya ku social media, the children are so bitter ngenxa babazali babuleli. Abanye abantwana bashiya namakhaya, umbona umntana cheaper because awubulelwe, ababulela abanye kodwa kunalo mntwana ngengathi bungalindelanga ba uzawuphumelela yena. Abangaginqiza imoto ize ngomva iza negrocery, you'd always pick up trouble umntana ezamile. Ndanikhuza bazali, kuza isizini apho uzothi utyile ungazazi noba utyile, uyidimension kuphethe yakuzana ma uthi ulahlekwa yitiming kodwa ube abantwana bakho ubabulele ngoba xa seyilahlekile itiming awukwazi nobulela ukutya obukunikiwa, awuzazi noba ukutyile phofu. Ngeli xesha nisazaziyo xa niginya ukutya mama umtoko, ginya uthi mntanam kwaze kwamnandi ukutya. Abazali uthi so upheke loo nto uyiphekayo athi uyaze yakraka itheni yule noba iyakraka yiba nendlela yokuyibeka into yoba kumnandi mntanam ukutya, khayiso ityiwe iphantse nje kodwa kumnandi. Enzela uba ngomso abe namandla ophinda apheke acuthe latyiwa ubuthe ingathi ithande ukuthi nje mntanam kodwa ukutya kumnandi. Abazali avela kushawutele naletyiwa ibe ngathi uyibhobhoze ngamabomu. Save mama mkani, sibe ngabantu aba-appreciative on what our children are doing. Amen. Abantwana bethu abakwazi kovana bodwa, okanye singabantwana benu mamam asovani sisodwa, sizalwa nguwe uwedwa. Kutheni singavani sisodwa? Yinto uba sonke siza namaqamba eswekile kodwa likho neliqambu libule ludlula amanye amaqamba. Kanti xa singabantwana bakho sizise amaqamba sifunqule sonke, usipraise sonke. Kubona lantu ba ube ngathi bungalindelekanga babe kufanele buphumelele. Umzali engabuleli ne 2 cent oyenzayo, baza kushiya abantwana. Uyayogcina old age home xa sowulahlekwe yitiming.
ngoba ngeli xesha une-timing awubuleli. Kuyawuthiwa and jongani bazali, andazi mani ndifike njani apha ndingenayo nexesha odds. Abazali jonga odds, uyabona nje bandizela abantwana bane. Ukuba it happened into yoba kule fond izeleyo abe khona endimtreata bhetele kunabanye, ndicinga into yoba xa ndiguga uya kundichola. Ivamisile into yoba loku ucinga uba uya kuchola akushiyapho. Abantwana ndikhe ndihlale nabazali nabantu abadala, abantwana abatefisiweyo ngabazali bethu, yenkosi yam bayitrabhule sebebadala.